Bab 2. Sekolah. Dunia yang kejam. Pergaduhan di sekolah. Hari itu, matahari terik menyinari padang sekolah. Dennis, budak berumur 8 tahun, berjalan perlahan menuju kantin. Tubuhnya gempal, peluh membasahi dahi. Farid, pelajar lelaki yang terkenal sebagai kaki buli, menghampirinya. Farid mengherdik, "Hai, gemuk, kau ni macam tongdrum. Bagi aku duit belanja kau." Dennis coba melindungi uangnya sambil berkata, "Tak, ini duit saya nak beli makanan." Farid menolak bahunya dengan kasar. Dennis jatuh ke tanah. Buku-buku berselerak, rakan-rakan lain ketawa. Dennis bangun, coba mempertahankan diri dengan berkata, "Jangan kacau aku." Farid ketawa sinis sebelum melayangkan tumbukan ke perut Dennis. Dennis terundur ke belakang, namun segera membalas. Lalu mereka bergelut hebat di hadapan murid-murid lain yang hanya mampu memerhati dengan wajah cemas. Suasana menjadi tegang, jeritan kecil kedengaran di sekeliling. Pergaduhan itu hanya terhenti apabila pakcik kantin berlari masuk dan segera meleraikan mereka dengan berkata, "Hei, cukup, apa kamu nih? Bergaduh depan orang ramai. Sekolah ini bukan gelanggang tinju." Dennis kelihatan terhincut-hincut. Pipinya lebam, bibirnya pecah sedikit dan rambut menjadi kusut masai. Baju seragam sekolah berwarna putih yang dipakainya kini keroyot. Di sela putih kotoran tanah, malah terdapat koyakan di ujung lengan. Melissa menyaksikan. Melissa, kakak Dennis yang berusia 10 tahun, melihat kejadian itu dari jauh. Dia tahu adiknya dibuli, tetapi dalam pikirannya, ini peluang untuk menjatuhkan Dennis lagi di mata ibu bapa. Manipulasi di rumah. Petang itu, Melissa segera melaporkan kepada ibu bapa yang sedang menonton televisyen di ruang tamu. "Ibu, ayah, Dennis bergaduh teruk di sekolah. Dia yang mulai cari gaduh dulu. Dia yang mulakan tumbuk budak tuh. Malu betul, semua orang tengok." Dennis yang masih kesakitan kesandi tumbuk coba membela diri dengan berkata, "Bukan saya mula, dia ejek saya. Dia nak ambil duit poket saya dan dia tumbuk dulu." Ayah memandang tajam sambil berkata, "Jangan banyak alasan, Dennis. Kakak kamu saksikan kejadian itu sendiri. Kamu memang suka cari masalah. Sekarang pula kamu dah susahkan kami untuk belikan pakaian seragam sekolah baru." Ibu menambah dengan nada dingin, "Kamu nih memang sangat degil. Tak cukup malas di rumah, di sekolah pun nak buat perangai. Kamu memalukan keluarga." Tanpa mendengar penjelasan Dennis, ayah mengambil rotan. Dennis dipukul di kaki dan tangan. Lebam di sekolah bertambah sakit dengan pukulan di rumah. Dennis tidak melawan bapaknya. Dia hanya masuk ke bawah meja makan sebagai pelindung diri dari dipukul lebih teruk. Dennis menangis, tetapi tangisannya tidak membawa simpati. "Kenapa semua orang salahkan aku? Aku cuma nak dilindungi," bisiknya dalam hati. Tiada tempat mengadu. Dennis mulai sadar bahwa tiada ruang untuk dia meluahkan rasa sakit. Di sekolah dia dibuli, di rumah dia dihukum. Melissa pula menjadi dalang yang menambah luka. Masa remaja, Melissa, masa berlalu. Dennis dan Melissa mulai meningkat remaja. Melissa semakin menyerlah di sekolah. Dia cantik, populer, dan sering dimanja oleh guru karena prestasi sederhana tetapi sikap berani. Namun, sikap pembuli semakin menjadi-jadi bukan sahaja di rumah malah di sekolah. Dia mulai membentuk kumpulan pelajar perempuan yang suka mengejek pelajar lain. Dia juga menggunakan pengaruhnya untuk mengawal siapa yang cool dan siapa yang loser. Dia juga berani menghina pelajar lain secara depan-depan di khalayak ramai, termasuk Dennis sendiri. Satu hari Melissa terserempak dengan Dennis di kantin dan segera bercakap kepada rakan-rakannya, "Kamu semua tengok budak tuh, gemuk, hitam, tak berguna, bertumbuk pun kalah. Tak malu betul." Rakan-rakan Melissa ketawa mengejek. Dennis hanya menunduk. Kesan psikologi berterusan. Tahun ke tahun Dennis semakin terasing. Dia belajar bahwa tiada siapa akan membelanya. Sama ada di rumah dan juga di sekolah. Sekolah yang sepatutnya menjadi tempat belajar,
menjadi medan rasa kesakitan berganda. Rasa dendam mulai bercambah. Dennis dalam diam mulai percaya bahwa untuk dihormati, dia perlu menjadi kuat dan menindas orang lain. Karena itulah contoh di depan matanya. Melissa pula semakin angkuh sikapnya, karena dimanja tidak bertempat oleh ibu bapa dan tidak pernah dipersalahkan. Dia membesar dengan sikap narsis, percaya dunia harus tunduk kepadanya, dan membuatkan Melissa bebas membuli sesiapa sahaja. Bersambung ke episode yang akan datang.